Mis seguidores, vea qué toma tan hermosa, miren esta belleza, vea. Esto es una ave muy increíble, miren esa corona que tiene, vea. Qué hermosura de ave, vea, esto es bellísimo. Esto es una ave muy hermosa con unos colores únicos, vea. Mírenle en esa cola tan majestuosa, vea qué belleza. Qué increíble animal, vea. Esto sí es lindo en la naturaleza, vea. Hermoso, bellísimo, fantástico, vea. Dios hizo las cosas muy bien hechas. De verdad que sí. Qué maravilla de ave. Vea qué maravilloso, mire, vea. Qué belleza. Qué hermosura.